Sudahlah, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko lah sanak, ko kandang Popai, Rudi. Kapal baranang, baranang. Baranang, baranang, baranang. Lah. Mode tampek tingga Popai cukup sederhana. Kini dek ado baralek, jadi tapaso pagi-pagi. Subuah-subuah na manjalan taranak samo baranang yo. Ko nyo sang idola Atun. Ko nyo Andi CP. Facebooknyo Yuliandi Putra. @pertemanan. Nah. Tun. Tun. Kandang cukup sederhana. Tak perlu mewah untuk tenar. Hah? Ompong. Ojes. Ada. Disundang lah barang kan. Oh. Hop. Ha, indak manyarah, nak talok macin sadar aja. Nyo dari tadi le nak jalan. Nyalak-nyalak. Ha, ha, ha. Kirai, kirai kalua tarakhir dah. Talok nahan dek le di. Kancang yo. Pai baranang. Kama baranang tadi? Tabek Asin. Ayo baranang ka Tabek Asin. Alun jago pagi lai ko. Ko lah sanak, nagari Batu Palano, tampek katinggalan Popai. Ha, tu Gunuang Singgalang sanak. Gunuang Marapi masih panuah dek awan tu ah. Ha, tu Gunuang Marapi ditutuik awan. Gunuang Singgalang lah dibuka dek awan tu. Jadi tampek tingga Popai ko antaro Gunuang Marapi samo Singgalang sanak. Tampek mandinyo Tabek Asin, aia asin. Ko manuju jalan tampek apo, tampek mamandian, tampek marandam, tampek baranang, sambia buek jalan pagi. Karano ado baralek di rumah, beko ndak sempat, agak siang mairik tu ndak bisa kalua lai, urang baralek kan. Ikonyo. Jan lupo sanak, bagi dunsanak yang manonton, jan lupo subscribe-nyo, like, comment, and share. Subscribe gratis sanak, ndak bayia. Subscribe sabanyak-banyaknyo. Nagari Batu Palano. Aceh deh. Aceh. Ndak ado sanang, yo doh. Sampai tangga-tangga tulang. Keceknyo tu ka pai je sembarang. Ndak ado sanang doh. Raso tabucuik tulang bahu deh. Ha, ko lah karajo si Rudi. Pagi sore ko. Lokasi jalan pagi sore. Yuliandri Putra. Cobalah caliak ka balakang, Yuliandri Putra. Yuliandri Putra tu lah tangga kunci-kunci bahunyo dek Atun samo Bimo Ompong ko. Hah? Nak makan lu tadi. Ha. Oh. Bintang lakon, 03 lakon, Batu Palano, ha, kurang apo. Ha. Dari ma? Biasa mantaran tu. Pagi tu. Pai nah? Pai kama puta gorot. Pai baranang. Pai baranang? Ya. Oh, iyo, iyo, iyo lo. Iyo lo. Bujua pere patang. Ha, indak? Ha? Dang, ma pai, Dang? Baso. Mak? Iyo, Mak. Baso, baso. Baso. Sip. Sip. Batu Palano. Nagarinyo Batu Palano. lah mulai nampak singgiangnyo Gunuang Marapi, sanak. Ha, tu Gunuang Marapi. Di bawah Gunuang Marapi tadi lah rumah tu, tampek tingga Papai. Antaro Gunuang Marapi jo Singgalang. Ha. Tu anjiang Apak tu. Pak. Tun. 1 kilo perjalanan untuk menuju tempat pemandian. Aduh. Lewat pembuangan sampah lewat lu ya. Lumayan perjalanan. Mano siko? Apo ka dilopen ko, kalau butan banyak. Jadi, pada umumnya, rata-rata kehidupan Batu Palano petani sayur, ya. Jadi, petani sayur. Ha, ni sayur, apo namo ko? Sayur? Apolah namo ko? Ha. Lalapan. Ha, labak. Brokoli ko, eh? Brokoli. Laweh jo, yo. Santak lah panen, Mak. Panen, santak lah panen. Brokoli. Mano isi parut? Mudah-mudahan Rudi Guspianda dapek bini urang siko. Amin. Ha. Baladang nyo siap ko lah kan. Rudi Guspianda. Yo, mudah-mudahan Rudi dapek bini urang siko. Capek panen Rudi mah. Ih. Weh, ko lah siap panen ko, wah. Lah, santai lai. Bawang. Oh, bawang prei. Cukuik lah sanak kalau nio bali sayua. Tingga pai se ka Batu Palano, caliak se di pasa tu. Kalau pasa sayuanyo pagi hari Senin ko, pas di Pasa Koto Baru. Nah, tu untuak hari Senin yo. Pasa sayua tu di Koto Baru. Ko ranang tadi yo? Iyolah. Ko sanak. Kito lah tibo di tampek si Atun baranang. Ko lah modelnyo sanak. Iyo sangaik dalam bana. Sangaik dalam. Kalau masuak awak ka sinan, mungkin yo marapuang sajo awak kalua lai. Baranang indak pandai. Nah, tu tampeknyo sanak. Ikolah tampeknyo mereka-mereka tu baranang tu. Hup, waduh. Ha. Yup. Ranangan lu, ranangan. Tu, ka mandi, mandi. Ah, ikolah sanak tampeknyo. Posisi tampek baranangnyo si Popeye Team ko. Ha. Ikolah nyo ko. Samak, Mak. Samak. Kawa ko, Rut? Hah? Kawa ko? Aktif sekali ni, tapi dah angek. Iyo, ka Balerang Gunuang Marapi kan? Oh, Balerang Gunuang Marapi nah, di? Iyo. Itu bek kata-kata. Nah. Ba, ndak ka model itu larinyo Popeye ko, sanak. Mandi sajo iyo Balerang. Iyo, iyo. Ha. Balerang Gunuang Marapi. Iyo, Balerang Gunuang Marapi, ah. Ha, kalau ndak picayo, datanglah kamari. Oh, lubang ah. Yo. Eh, caliak lubang deh. Lubang dalam situ nak? Yo. Lai. Tu mato aia sajak lampu ko tambah ciek deh, yo. Tu tambah nan? Tu ah, nomor ijau deh tu lubang tu deh. Oh. Berarti ko di bawahnyo ko lunak ko? Ah, lai bakareh. Ah, lai kareh. Aia Balerang tapi nangek dah nak. Ado apo lai, limo deh, kudian deh, sanak. Tapi lantak. Yes, yes. Daknyo, dak aktif apo deh. Apo dak aktif? Angeknyo. Jalan dak aktif, ha. Saluran aia untuak sawah urang. Yo. Sabab apo nu ka den entang mode tuo ni. Nah, elok-elok den di. Ko dalam tabek asin tu, oh, dan di lo andam, eh. Eh, barasok angok, eh. Nampak koncek deh. Atur posisi tampek baranang, kalau indak, inyo balasuikan, inyo bucuikan, ah, basuo tu. Oh, lantak tu. Inyo elo tu, lantak tu. Jadi, tampek si Rudi siaran langsung marandam anjiang tu, marandam taranak tu di siko ko sanak, ah. Nan panasaran, ha, wah. Onyo. Oh, kalau dak, capek lah, dak, lebih lari tu. Jauh tapi aspalan, eh, mau tapatah, eh. Harus masuk, eh, harus masuknyo dulu, baru dikabekan deh. Nah. Iko tampek baranangnyo. Atun. Ini nih, dia mah om sih. Ah, Cino. Ondeh lah kambang. Manjek santiang. Bang, tadi ni dari nak piek tu. Jadi, baranang ko bara kali saminggu, Di? Duo kali saminggu. Duo kali saminggu. Hari Senin ko ndak, jarang biaso nak. Dek patang dek ndak pai baburu nak. Mangko kini dirandam. Kini dirandam, ya. Biaso hari Selasa kan? Biaso Selasa, Kamis. Selasa, Kamis. Kalau yang biaso Selasa tu bara jam tu? 30 menit aja cukup. Oh, 30 menit aja cukup. Ah, tu hari Selasa sanak untuak Popeye Team tu baranangnyo bantuak iko, 30 minit, satangah jam. Asa rutin. Asa rutin duo kali saminggu. Jadi untuak hari Kamis? Ah, hari Kamis dikurangi 10 minit. Oh, berarti hari Kamis tu 20 minit ya? Ya. Awak hari Minggu ka buru. Ah, iyo, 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 betul. Ah, ko pudingnyo sanak. Talua ayam kampuang, eh? Yo, ayam kampuang. Yo, baa ndak ka cigin-cigin lari, ya. Talua putiah diangkekan, kuniang se diambiak, samo lo macam awak minum teh talua, nak. Apo beda pudingnyo, Mak? Ha, tu. Ah, beda puding awak jo taranak tu, ha. Batua. Cirai. Tagak. Ah, cirai ya. Oh, ka jadi apo? Bintang lapangan tu lah. Ha, bintang lapangan. Calon ya, calon. Calon. Bialah ketek, asa basaba. Ha, tu. Pambagian rata samo mancaliak lah, suak. Cirai. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kalau nio ka marandam taranak, buliah datanglah kamari. Jadi, kok gata-gata. Kok gata-gata taranaknyo. Kok bakutu. Kok dek kurok. Nah, kok aia balerangnyo sanak. Baolah kamari. Ha, situ lah ampong. Tak ado lai, iyo kapalo se yang katehnyo, 30 minik lamo tu sanak. Baa ndak ka bantuak itu badannyo. Bagi yang panasaran batanyo, baa caronyo perawatan Popeye, ko lah. Awak buekan, awak videoan, awak tanyo-tanyo samo Om Rudi Guspianda ko. Alami yo sado. Alami, natural sado, herbal sadonyo. Kirai. Kecuali vaksinnyo sanak, vaksinnyo rutin deh. Ya, sakali tahun wajib. Ah, minimalnyo kalau tim Popeye vaksinnyo sakali satahun wajib. Bisuak rencana hari Selasa nio vaksin nak. Hari Selasa bisuak ka vaksin rencana. Itulah sanak ah. Tiok baranang tu diagiah talua ciek surang. Talua ayam kampuang sanak ah, ndak talua ayam kota tu. Talua ayam kampuang. Talua ayam kampuang. Kalau dek awak mambuek teh talua kan lamak talua ayam kampuang. Ah, bantuak tu juo nyo jo taranaknyo. Hah? Bah. Iko lantak ai ilang kawan ai. Salamo di anjiang kawan ilang lantak. Abuan se lantak permanen tadi. Lah balintang kayu siko 5-10 ah. Tak ka mama cilok pe tagak-tagak kawan. Tagak tagak. Ndak itu ya. Basi je lantak lah. Hah? Buek je bak di rumah leh. 7 lewat. Yo, waktu teratur lah. Iyo. Tak semua sembarang. Ah, waktunyo yo harus tepat waktu sanak. Kalau 30 minik, yo 30 minik. Kalau labiah, yo marasai badan taranak tu. Harus pas-pas. Asa rutin duo kali saminggu, insyaallah. Ha, bantuak iko lo lah badan taranak-taranak tu. Ah, iko Wen. Wen. Ah, tu nyo nan Gunuang Singgalang tu, nak jaleh nampak dari siko kan. Nah, tu Gunuang Singgalang. Itulah ladang-ladangnyo. Urang tu lai pulo, urang tu batanam padi di siko sanak. Ah, padi yo. Masuak aia talingo yo. Satangah jam lamonyo nyo baranang ko sanak. Ha. Lamak nah bakacimpuang, bakacimpuang ya. Eh, eh, eh. Kira. Iko yang siko ko yo pamanjek bana. Ha, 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 turun, turun, turun. Baranang ni, suruah baranang. Satangah jam, Pong. Ha. Satangah jam, yo, Pong. Tahan, Pong. Si Rudi memang kejam, Pong, tapi kejamnyo untuk kamu, Pong. Sadar ni, eh. Ado batu di bawah tu kan. Tagak batu, eh. Sadar tagak, eh. Ha, konyo si ganteng. Si ganteng Bimo. Sabar, Bim. 30 minit saja, Bim. Ha, Atun. Ma yang lah tabiaso tanang se angok ni. Ha, caliak Atun tu, ah. Ndak babunyi angok, satiok lah ado nyo baranang, puta kamari, puta kamari. Ndak ado babunyi angok doh. Tu nan tahan. Ha. Tu, Bajes. Satangah jam saja, pasukan. Hah, alah dapek lo dek nyo baradu-radu baduo. Tun. Ribu. Ah, ko yo. Pacah 1000. Ha, pacah 1000 bana. Alah nyo tibo, trapelnyo tabaliak lo di bungo. Ah, siso maut. Siso maut. Ah, tu mangko dibagian namo kirai. Ah, ko namonyo kirai. Siso maut. Salabiah jo urang lapeh, inyo saiko se yang ndak lapeh. Itulah. Malang mujua. Yo ndak tahu lo dek awak nak. Siso maut dari Trapel Ari Solok. Ah, siso maut Ari Solok. Trapel Ari Solok. Kalau taranak ko, ko ndak tahu gai Om Rudi ko nyo tibo ko tu, taranak ko. Kanai kicuah se Om Rudi ko. Tahu-tahu taranak lah tibo di Solok, dapek telepon Rudi, japuik taranak ka Solok. Taranak ma, ceh. Ya, padolah kamari. Buek taranak ka Riau informasi kan. Ha. Kalau tahu dari Jawa batang dia, nyo takuik baidaan. Alai, ya, takuik tu ah. Kicuan bali. Takuik tu, ah, kanai kicuah lah Om Rudi samo dek Uda Yuriko. Lah kanai kicuah. Kanai kicuah. Hanyo cabuik-cabuik. Taranak cabuik-cabuik. Tapi alhamdulillah ado calon bantuak ah. Salamo di awak, kirai ko lah bara bulan, Di? Lah bara, lah ampia 5 lah. Lah ampia 5 bulan. Labiah 5 bulan. 5 bulan. Yang dibuka di paburuan baru tigo kali. Limo. Ah, limo kali. Ah, limo kali buka baru di paburuan. Sampai kini. Cukuik saba jo Om Rudi ko sabananyo ko. Anjang ketek, dak mau pason tu, Mak. Yo, ndak mau dipason, taranak ketek, umua mudo. Mangka tu. Mangka. Nah, ka sanak. Jadi, Atun CS dah salasai mandi, salasai baranang. Kito jamuah saketek untuak pangariangan badan sajo. Siap pangariangan badan. Nah, nantinyo baru dibawa ka kandang. Diletakkan di kandang. Nah, ka sanak. Untuak yang partamo, Atun dari ma asal tadi? Dari Sumedang. Sumedang, dari Babang Panjul. Yo. Jul Fitra, Facebooknyo Jul Fitra. Asalnyo dari Bang Panjul, Jul Fitra. Sumedang. Sumedang. Sumedang punya. Sumedang punya. Bimo, Bojes? Bojes dari Singkok. Asal dari Sangkar, ya. Asal dari Batu Sangkar. Nah, itulah asal dari Batu Sangkar, Bojes. Bimo. Bimo. Bimo dari ma? Bimo dari Sumedang. Dari Sumedang pula. Kiriman dari Pak Jul juga. Kiriman dari Bang Jul Fitra. Nah, berarti dua ekor dari Bang Jul Fitra. Ya. Nah, terakhir Cino. Cino dari Bengkulu. Bengkulu nih, dari Abang Ben Ben. Facebooknya Ben Ben. Bengkulu. Iko taranak lah biaso tingga di negara teroris. Nah, lah marasai bana ko. Sampai-sampai tariangnyo lah ilang ciek. Nah. Tariang ilang ciek. Nah, yang di bawah. Ah, ndak ado tariangnyo doh. Ndak ado tariangnyo. Ah, rahang pun lah cayia. Baruik. Op, lah marasai ko. Ah, ko lah bekas tampur bana. Sanak, nyo dijamua saketek lu. Tiko lah agak kariang, dibawa pulang baliak. Nah. Kalau kami mawawancarai Uda Riko yo, yo payah. Bagi youtuber-youtuber yang lain lah. Yo payah yo. Pai pagi, baliak jam 8 malam. Jam 8 malam tibo rumah, lalok lah tu. Sapagi pai lah liak. Urang sibuk jo parasaian. Ah, itu urang sibuk jo parasaian. Paliang ka basobok di rumah tu nyo, kalau ka tibo di rumah, Rudi nyo, tah, tu Rudi ah. Rudi lah standby tu. Kalau pai ka ladang pagi, pulang malam. Ah, pai ka ladang pagi, pulang malam. Jadi agak sulik kalau untuk mancari Uda ko. Awak dek kebetulan pai baralek nyo, nyo libur. Ah, tu bisa. Awak ado acara di rumah. Ha, tu kan nampak tu, sibuk tu, ha. Tiok sabanta HP tu babunyi tu sanak. Konyo yang punyo Popeye, yang punyo taranak Popeye, ah, konyo urangnyo. Uda Yuriko, namo Facebooknyo Yuriko. Ah, konyo yang punyonyo. Tingganyo di Batu Palano. Bukan Tanah Datar sanak, ah. Batu Palano, Agam tu. Tu Rudi. Kalau Rudi, yo urang Tanah Datar. Ha. Jadi, tapi ka manjadi urang Batu Palano. Ha. Galak si Rudi. Uda awak ko lai datuak jo nyo ko. Ha. Halo, ye. Ah, siap makan ah. Jadi, Sawah pipa awak sudah hadir. Ah, insyaallah sawah pipa hadir. Mainkan pesawat tanpa pilot. Nah, itu. Dimainkan. Adik udah, adik udah. Ayolah sanak, ditutup dulu. Siap makan. Nah. Makan duo kali sahari, siang jo malam. Ha. Ah, tu ah. Awak sadang baralek, nasi banyak, daging banyak-banyak gini ah. Banyak sikit, nasi banyak lebih. Ya. Ah, makan ni, kuriak kusuik. Kuriak kusuik. Ah, kuriak kusuik makan ni, Mak. Beda warna, Mak. Ya, beda warna. Pakai ati ayam dia. Pakai ati ayam. Samba beda. Baku ampek ah. Ah, ini ampek ya. Atun, Atun bakurangi makan. Yo. Oh. Atun lamo di rumah dah nak kurang makan. Oh, berarti Atun sadang diet. Diet khusus tu Atun. Oh. Ha, dia tu kandangnyo mak ndak buliah angin tu, Mak. Batu Palano dingin, jadi kandang ndak buliah angin tu. Atun diet. Ha, ndak buliah nyamuak. Nyamuak dia suak lah. Ini kandang ya. Kandang tu. Anak idola ko deko, Mak. Lewat. Ha, tu idola. Ha, tu. Tu nan idola, diciumnyo anjiang, Mak. Ha, diciumnyo tu. Ko yang sabana-sabana, sabana-bana idola ko nyo, ah. Ha. Ha. Ha, tu nyo, Mak, ha, jaleh tu. Ha, tu yang sabana idola. Idola tu namo dia idola ya. Ya. Idola, idola, komen je sudah idola dia. Ah, tu ah. Ni urang baralek kini, Mak. Ha. Kru Popeye baralek. Ha. Kalau untuk ubek-ubek, ubek-ubek. Ubek ka? Iko se ubeknyo, ndak ado yang lain. Tambah hari Minggu ka? Ha, ko tambahan hari Minggu ko. Ha, spirit. Ko. Ha, ko ubek. Ndak ado yang lain tambah doh. Tambahnyo jus tomat tu. Jus tomat ya. Jus wortel. Ha, itu tambahnyo. Ndak ado yang lain tambah. Ah, tu iko tambahannyo. Ah. Tambahnyo. Ko tambah tiok hari Sabtu. Tiok hari Sabtu. Siang. Ya. Tu ya, sambilan sabananyo, sambilan pai baralek, jadi ndak bisa bacarito untuk panjang-panjang leba jo tuan rumah, jo yang punyo, jo dari ko pun, dari ko sibuk. Nyo mak rumahnyo bana yang baralek kan, nah, jadi sibuk bana dari ko. Kalau kamari sabananyo basobok jo si Rudi se yang bisa, no. Kalau jo Uda, jo Uda Riko tu payah basobok. Nyo pagi pai pulang malam di pasa tadi. Tu modelnyo Uda Riko kan, pai pagi, pulang malam, pulang dari pasa. Jadi kalau untuak basobok Uda Riko tu memang paliang kalau bisa nyo jam-jam bara bisa sobok Uda Riko? Jam 8 malam. Jam 8 malam, ah, tu baru bisa sobok Uda Riko. Kalau pagi-pagi nyo barangkek. Ma leh? Yo, bari awak lapa.